Swyddogion enwebu yn cyflwyno rhestr plaid yn etholiad y Senedd. Fel y swyddog enwebu, mae 5 pwynt allweddol o bydd angen i chi ei feddwl amdanynt wrth gwblhau'r papurau enwebu. Y peth cyntaf i'w wirio yw bod yr holl ymgeiswyr ar rhestr eich plaid yn gymwys i sefyll. Mwyn gallu sefyll i gael ei hethol i'r Senedd, mae'n rhaid i ymgeiswyr fod yn 18 oed o leiaf ac yn bodloni'r gofynion cenedligrwydd. Rhaid iddynt hefyd fod wedi cofrestru fel etholwyr llywodraeth leol yng Nghymru. Ni all y swyddog canlyniadau na'r Comisiwn Etholiadol gadarnhau awr ymgeiswyr ar rhestr eich plaid yn gymwys i sefyll. Cyfrifoldeb yr ymgeiswyr y gwirio hynny cyn i chi gyflwyno'r papurau enwebu. Bydd angen i ymgeiswyr rhestr plaid hefyd sicrhau nad ydynt wedi gwahardd rhag sefyll. Mae rhestr o anghymwysiadau yn ein canllawiau i ymgeiswyr ac asiantiaid, ond nid yw'r rhestr hon yn gynhwysfawr. Y ffurflenni y mae angen ei cwblhau i wneud enwebiad rhestr plaid yw y ffurflen enwebu. Mae'n rhaid i chi lenwi hon fel y swyddog enwebu a rhaid iddi gynnwys enw llawn pob ymgeisydd ar rhestr eich plaid yn y drefn y maent i gael ei hethol. Gallwch hefyd gynnwys eich hafswm o 8 ymgeisydd ar rhestr y blaid. Os yw unrhyw ymgeisydd ar rhestr y blaid yn defnyddio'n gyffredin cyfenw neu enw cyntaf sy'n wahanol i unrhyw gyfenw neu enw cyntaf arall sydd ganddynt, neu'n defnyddio eu henwau mewn ffordd wahanol i rai a roddir ar y ffurflen enwebu, yna gallant gynnwys eu henw neu enwau a ddefnyddir yn gyffredin yn ogystal â'u henwau llawn. Mae'n rhaid i'r ffurflen gael ei llofnodi gennych chi neu gan rhywun rydych chi wedi awdurdodi yn ysgrifenedig. Mae'n rhaid i'r ffurflen enwebu hefyd gynnwys awdurdodiad gennych chi fel swyddog enwebu i ddefnyddio naillai enw'r blaid neu un o ddisgrifiadau cofrestredig y blaid, caniateir ychwanegu'r geiriau canlynol at y disgrifiad lle nad ydynt eisoes wedi cynnwys yn y disgrifiad, Wales, Welsh, Cymru neu Gymreig. Gall yr awdurdodiad hwn hefyd gynnwys cais am arwyddlyn plaid. Y ffurflen cydsynio ag enwebiaid. Rhaid i bob ymgeisydd ar rhestr y blaid lenwi'r ffurflen hon a rhaid iddi gynnwys dyddiad gennu'r ymgeisydd. Cadarnhad nad ydynt wedi gwahardd rhag sefyll. Cyfeiriad o fewn yr ardal berthnasol ac enw ardal yr awdurdod lleol lle mae'r ymgeisydd wedi gofrestru. Datganiad nad ydynt yn ymgeisydd sy'n sefyll yn yr un etholaeth nac unrhyw etholaeth arall, naillai fel unigolyn neu ar rhestr plaid. A datganiad o aelodaeth plaid, a fydd yn dangos awr ymgeisydd wedi bod yn aelod o blaid wleidyddol gofrestredig wahanol yn ystod y 12 mis blaenorol. Mae'n rhaid i'r ffurflen hon hefyd gael ei thystio a'i llofnodi gan berson arall. Nid oes unrhyw gyfangiadau ar bwy all fod yn dyst. Y ffurflen cyfeiriad cartref. Mae'n rhaid i bob ymgeisydd ar rhestr y blaid lenwi'r ffurflen hon hefyd sydd â 2 ran. Mae rhan 1 yn orfodol a rhaid iddi gynnwys enw llawn yr ymgeisydd, unrhyw enwau a ddefnyddir yn gyffredin a cyfeiriad cartref yn llawn. Dim ond os nad ydyn nhw eisiau yw cyfeiriad gael ei gyhoeddi ar y papur pleidleisio a hysbysiadau etholiadol swyddogol eraill y dylai ymgeiswyr lenwi rhan 2 o'r ffurflen. Mae'r ffurflenni hyn ar gael yn ein pecyn enwebiadau. Ar ôl i chi lenwi'r ffurflen enwebu a chasglu'r ffurflenni cydsynio ag enwebiad a chyfeiriad cartref ar gyfer pob ymgeisydd, bydd angen i chi sicrhau ei bod yn cael ei cyflwyno i'r swyddog canlyniadau cyn y dyddiad cau. Gellir cyflwyno ffurflenni'n electronig neu a llaw. Bydd angen i chi hefyd dalu blaendal i'r swyddog canlyniadau erbyn y dyddiad cau ar gyfer enwebiadau. Y blaendal yw £500 ar gyfer yr ymgeisydd cyntaf ac yna £200 ar gyfer pob un o'r 5 ymgeisydd nesaf sy'n ymddangos ar rhestr y blaid. Nid oes angen blaendal ar gyfer y 7fed neu'r 8fed ymgeisydd. Os na fyddwch yn talu'r blaendal erbyn yr amser hwn, yna ni all y blaid sefyll am etholiad. Byddwch yn gallu dod o hyd i wybodaeth am bryd a sut i gyflwyno'r ffurflenni a'r blaendal ar yr hysbysiad etholiad. Am ragor o wybodaeth ar gwblhau a chyflwyno'r papurau enwebu, gweler ein canllawiau ar gyfer ymgeiswyr ac asiantiaid. Dylech ddarllen yr adran enwebiadau yn ein canllawiau i ymgeiswyr ac asiantiaid a cheisio eich cyngor cyfreithiol eich hun lle bo'n briodol.